Pasko. Pani ang masayahing tao, nengabos tintang yake katamu, babiyang maligayang puso. Balikin ikaw ang mga sadyang pananalaman niya. Sigaring sulubali at tingkada, tatambak kaibig kapayaman. Maligayang, maligayang Pasko. Maligayang, maligayang puso. Tuwing inuwasyuking puso, maligayang Pasko. Maligayang, maligayang Pasko. Maligayang, maligayang Pasko. Tuwing inuwasyuking puso, maligayang Pasko. Tulungan mo maganti, sana lingkod at titig. Walang pag-ibig ugali, ang kulay ay ngari-ngari. Maligayang, maligayang Pasko. Maligayang, maligayang puso. Tuwing inuwasyuking puso, tunay maligayang Pasko. Maligayang, maligayang Pasko. Maligayang, maligayang puso. Tuwing inuwasyuking puso, tunay maligayang Pasko. Maligayang, maligayang Pasko. Maligayang, maligayang puso. Tuwing inuwasyuking puso, tunay maligayang Pasko. Tuwing inuwasyuking puso, tunay maligayang Pasko. King lagyuning higpa, amponing anak, amponing banal ay Espiritu. Amen. Ginoong Esus, at syuke punge ni Keti, ban makyabing magmasusi, king liturhiyaning misa, anting pakibat king kekayong panagkat. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanako. Salamat po Ginoo, king pamikatagon sambanda ka, kaniting paralan. Salamat po king pamananam king kanakong puso, ing grasyang pagdulapan, ing kekong presensya, karing sablang makatipon ngeni, king banal mong amano, at king tinape at alak. Dinatang ko po ngeni, daralan ing kanakong kasalpantayanan, maging ko po sanang makabuklat kaisipan, king malumane mong dapat. Ibuklat yu po ing kanakong kaisipan, king banal mong amano, at pakiramdaman iti anting personal a panagkat. Tatas ko po keka ding sablang pamangailangan ko, amano, tula at kasakitan. Maniga po ko po king kekong saup at grasya Ginoo, ban maging kong mas mayap pang tao. Pakiramdaman niyo po ing kanakong panalangin kaniting misa,
Tanggapan niyo po ang tingmay na kong hain at ibayo po kapamilataning kekong upaya. At king oras ning maging katawan at dayame ing tinape ang pon alak kinu. Saupan niyo ko sanang ibayo ke ing sarili ko. Pupurian, parangalan at sasambanda ko po king mabilog kong pangatao. At siyo ko pungye ni Keti king malmong arapan kambening tula at sayang makirake king banal mong dulang. Yanasa.
Ulingi kang Diyos ming lakwas kaluguran, mga palalo kami king sablang nano. Inyapin tatanto kaming matibe, enamyuman paliwas mga mikasala keka, nung saupan mo kami king malagrasya mo. Ampon lisyan ming irayo ing sablang makauli king pamikasalami, tatanto na kemang magkumpisal, ampon tuntudan mi ing utos at parusa, abunga na ling kasalanan na depat mi. Ibat king aldongeni, yawad ming patawad keka, layo naman maniwala kaming masakit, kingemo kami salanan patawaran, ulining pamaylasat pangamatemo king krus. Amen. Panalangin na pamuklat. Diyos aginumi alanganga ing pakalulumo. Nunemo po king kasaupan mo, alaking arapat nanuman, at tala namang kaulian na masanting ing dapat mi. Banting upaya niting novena apag nasan ming daptan, makaibiyeligaya keka at king kaluguran mong apostol, at kaya kaming patulunan. Anong kanino mi pikakautangan ing kasalpantayanan, at ting pamanyamba keka. Emusa papansingan kalugod-lugod aginu, ing beyataning kaya kaming pamikasala. Ang yeni sa sisyan mi namang mataktak, king bipnong kababanlob. Ipatawad mo kaya kami, ginu, ing hanggang kasalanan mi. Aduan mi ti, alang-alang king luwanang kalugod-lugod, ning malinis mong indo. At alang-alang king martiryong di kilana, ning patulunan ming Apostol Santiago. Layo na panging tuliran mi sana, ing samban dakat puryan, kambena, king ligayang alang kapupusan, karin banwa. Amen. Panalangin king Aldo, o binang tapat a disipulo ning Divinong Maestrong Jesus, abiryanang piniling metong karing mumuna ng asyas ning kayang banal ay iglesia. O ipa at pintakasi ding bininyagan, mi parangalan ka sa karing sablang karinan, misaplala ka sana karing maldang tao, antimong bantog dang patulunan. Matula kami kekeng patulunan, king nulaman karing karinan keting yatu, ding kekang deboto. Ayan da ka at parating pagdulapan, pagamamun ding adwan, pagkalaman mo kami, ditmuman, king pangaintuliran dang tinggap, ding epabilang mong deboto. Palsindan da ka sa, kagum dareting kekeng talasuyo, gagalang da ka, mga pagnasan ming ibulalag, king mabilog ayatu, ing mayubo mong kalam, ating maligaya mong lagyu, king kekang saup, patibayan mo sana, ing lubmi. Malugod ming patulunan, king nuwan akasalpantayanan, at takot king Diyos, at pakyabutan mo sa, king mayupayang ginong Diyos, ing ipagkalub na kaya kami, ing kalam ayaduan mi, king kekang kapamilatan, kaniting triduum, nung makaligaya kaya, at makakayap karing kaladwamit katawan. Amen. Lukluk tampo. Pamamasa iba't king ebanghelyo agpang kang San Mateo. Ligaya keka o ginu. Linapit neman kanito kang Jesus, ingausa ng Sebedeo, kaya benoring ingasawa ng Sebedeo, kaya benoring adwa ng anak. Dinukuyang malalam arapan ng Jesus, at iniyang buring pakisabing mayap. Kitang ng Jesus kayo, nanu ing malyari kong asuyu keko, mekibatiyo ing babay. Sana po rening adwa kong anak, paluklukan yula, mingat ba kekayo, potang miras na, ing kekayong pamag-ari. Mekad eyubalu ingadwan yu, nga nang mekibat Jesus karela. Agyuyo kayang minum king kalis,
amalapit ko ng inuman. May kibatla, opo agyumi, wa king kalis ku minum kayupin nga ng Jesus karela. Dapot alayo ka na ku ingupayang mamili nung nino ingulukluk king bandakong wanan at king bandakong kayli. Deti mangain tulid la karetang tulduan ng ibpako. Panalangin. O malugod ming patulunan, sundalos a matatag at tapat kang Yesukristo, tula mong bibu ingke kang daya at dinaon ing buntok mo king pataram. Pepatutuanan mo pin ingke kang amano, king agyu mong minum king kalis ning kasakita ng Kristo. Uli na niti tatangalanda ka, anting mo munang diling tinanggap king korona ning martiryo karing apostol. Ikamingeni babantog dakat pupurian, king uli ning tepangan mo at tetagan. Pakiabot mo sa kaya kami ing tetagan at katapatan na lub. Baming pilinan makalilibong mawala maning biyemi, emi mo sa lapastanganan ingutos ning Dios. Iyamot mo na keman sa aking lugod mo, ke kaming patulunan, kening kaladwami, dakal ing sukat uluan, at ditak ing sukat umanan. Pakayapan mo ke sapu at papagbalikan na lub, pasiknangan mo dening kaladwami at dinan tetagan, balang milaban tapat king ngaligwat ning kasalanan, ang gana king dasan mi, ing bandian ing ligaya banwa. Amen. Talakad tampo. Onwa na Santiago mitnong kaligayan, king bansang Espanya at niting balayan, king biet kamatayan, ikapung aligan, malunos mantabe, kekeng patulunan. Tulid at tampaning kekeng tetagan, keka peniwala na ganap at tepangan, kimba mong arapat Espanya yanangan, maging kayarian ning kasalpantayanan. King banang ablasan, ing pagalmut puyat, ibat Jerusalem, mekoyang linakad, Emperatriz banwa, indung lusok wagas, banakang dalawan, Espanyaya miras. Kay bat na ning dakal la pangabantog mo, ika ing minuna karing kayabe mo, apostol mirawon lubos king buntok mo, kildas ning pataram o linapin Kristo. King kabaning biemi, ing kekeng amasdan, balayan ning betis, sinta kekayang lingapan, kaniti ng balen, sariling dangalan, ing binyemo keyo, bokasyon lang dakal. Ligaya kingigpa kang Yesus mo naman, at king Espiritu Santong papagbanal, king biet kamatayan ikapung aligan, malunos mantabe kekeng patulunan. Onuan a Santiago, may ngayon tulid kang mayaus anting apostol ning Gino, nuan ka o apostol, uling ikang minunang diling minaldok king kalis ning Gino. Onwa na Santiago, may ngayon tulid kang mayawos anting apostol ning Gino, nuan ka o apostol, uling ikang minunang diling binaldok king kalis ning Gino. Ikang kaya kamingawsan, pakamalan ning patulunan, iniyasat ngeni, parangalan daka. Uling ikang minunang diling minaldok king kalis ning Gino. Ligaya kingib pa at kinganak at king banalay espiritu. Onwa na Santiago, may ngayon tulid kang mayawos anting apostol ning Gino. Nuan ka o apostol, uling ikang minunang diling minaldok king kalis ning Gino. Ipanalangin mo kami, onuan a Santiago. Bami nga panging tuliran na bang naning pengako ng Jesukristong ginumi. Manalangin tamo, O Diyos, ulining pakalulu mo, biniyemeng talapamilatan ingnuan a Santiago Apostol, alimuning kayarian Espanya, nunep patina keniking Betis,
ing balen ming sinta, king kayang pamanampun at pamamilatan, iligtas mo kesana, king sablang kasiran, aumenang dumpa, ipaniga pumipuke ka, at uli na naman ning pamamilatana, ipagkalub mo sa kami, ingayabot ming nabangnan, ing tune katahimikan, at ay lang kapupusan. Itinganadwan mi, king lagyo ng Kristong ginumi. Amen. O Santiago patulunan mi, balende tisipan igapumi, patatagan mo kasalpantayanan mi, sa ukmu ibiesa ke kami, king beat kamatayan, ikang aligat santungan, ikang sandalan, ing kasalpantayanan, ang Jesus mo kedaralan, king beat kamatayan, ikang aligat santungan, ikang sandalan, ing kasalpantayanan, kang Jesus mo kedaralan. Santiago, Apostol, Ipanalangin mo kami. king lagyo ning ipa, ampo ning anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Maya pagat panapon po, iyabe talo karing panalangin tamo ding makatuki, para king kapasalamatan da kambe ding karelang pamilya. Susing and Meli Soriano, Johnny and Juanita Manyalak, Roque and Gomez family, Narding and Teresing Bautista, Juan Mendoza, Peter and Nena Kayanan, Toval and Lizelle Kayanan, Tony and Annette Kayanan, JC and Faith Kayanan, Jenny and Denden Obedesi, Edward and Jacqueline Bautista, Pablo and Reynaldo Giao, Cons and Bless Ampirwar, Ed and Sel Gosyoco, Aurora Francisco Rosel, Freddy Froilan and Fritz Ros Domingo, Avelina Santiago, Pilar Ocampo, Roms Paul Christian, Ashley Carlen, and Claire Santiago, Raquel and Rixie Infante, Richelle and Christian Manlutak, Janice Carmona, Resty and Marites David, Roy Bitwin, Bong and Wena Kayanan, Roseller Bitwin, Leng Bitwin, Joe and Donna Kayanan, Dr. Neil Christopher Kayanan, Al and Lizelle Vitug, Edgar and Reyna Parbo, Con and Nelson Parbo, Titus and Ana Marie Parbo, Lydia Candolea, Tina Prado, Roland and Ivy Dizon, Jeremy, Daisy and Claire Ocampo, Al Fernando, Marcelino and Mari Lucerano, Mar Lucerano, Mark Louis Serrano, Nino Aquino, Riza Anasco, Yoli Tayag, Jeffrey and Joshua Tayag, Jacob, Jesselyn Jackson, Jace and Jacob Lakap, Kenneth and Annie Tumbokon, Jonel and Cherry Dakutanan, Felix and Ellie Dizon, Feli Hiyamizu, Yoli Churukobo, Patricia Ikoma, Joanne Fusuku, Apong Tina Yuzon, Judy Simeon, Avelina Salonga, Doktora Leleng Santiago, Pong Serrano, Lucy Mercado, Ayan and Feli Mendoza, Almario Sikat Family, Vicente and Juanita Regala, Marvin and Sharol Regala,
James and Margie Suptin, Dave and Maricon Starwalt, Brian and Marilyn Later, Chito and Irene Between, Irish, Jomay, Enzo Sagmit, Lilia Perez, Vine, Oscar, Zeta Zate, Lynn Itzuka, Natividad Alonzo, Josephine Santillana, Between Family, Dimalanta Family, Aaron Hinko, Nora, Red, Louis, Sherwin, Marie, Daryl, Kambal, Rodriguez Family, Jessie and Cathy, Jade, Charm, Junjun, MJ, Jeremy, and Daisy Ocampo, Jose Ocampo, Mary Claire Ocampo, Irene Cruz, Elena Castro, Family of Carlos and Purita Mariano, Rivera Cuenco, Garcia Cuenco and Family, Carag Cuenco and Family, Driz Cuenco and Family, Cuenco Conghil Family, Barbero Cuenco, Bobet and Lenny Cruz, Manuel Epifania, Doc Mike, Liza, Marvin, and Cherry Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Juanito, Jamie, John, Javier, Melchor, Clarita, Ryan, Mau, Victor, and Bensi David, Melay and Bong Danan, Melody and Mike Mendoza, Eric Duce, Santiago Tantenco, Santiago Family, Pangan Family, Cristina Kulala, Ruel and Carmen Bautista, Angel and Ines Gozum, Sunglao and Gozum Family, Felipa Mendoza, Jean Gray Mendoza, Mendoza and Cortez Family, Hannah Claire Samonte, Jeff and Cherry Cope, Alex and Angeline Hilario, Eugene and Larnell Gozum, Lazaro Santiago, Eliza and Ernesto Canlas, Edna Santiago, Edwin Maricar Santiago, Romano and Elsa Castro, Eric and Jessel Santiago, Johnny and Elvira Dumapit, Emmanuel Santiago, Ramir and Claire Rembulat, Christian Caitlin Gozum, Josephine and Clay Santiago, Alex and Angelique Hilario, Eugene and Lionel Gozum, Renz Earl and Abigail Lampa, Gualberto and Rosario Gozum, Orling Fajardo, Willie and Tess Doyawon, Christine Joy Duayon, Gozum Family, Songko Family, Magas Ocampo Family, Celso Family, De Arte Family. Miling and Baby Manugid, Abelma Evangelista, Lodi Nulud, Segundina Maglalang, Maxen Chua, Betty Danganan, Ancha de la Peña, Albert Dizon, Sammy and Veronica David, Loy and Sharon Aquino, Luisito Aquino, Henry David, Eliseo Tapek, Roberto and Remy Songco, Lito and Elvis Sibug, Reynaldo Dueñas, Bong de Ausen, Feliciano Malig, Herminio David, Alan and Karina Punla, Attorney Boy Aquino, Nazario and Liza Maninang, Alfredo and Hermisa Maninang, Attorney Filmer Abrahano and Andrew Maninang, Jose and Marilu Maninang, Thomas Maninang, Jesus and Perlita Maninang, Josefina Dukut, Cornelius Dukut, Rino Mardo, Nalon Vitug, Lulu Kauleng, Robert Miranda, Dodik Parico, Lolay Parico, Minerva Paule, Alice David, Kim David, Cecilia Tangunod, Densyo and Jovita Sunglao, Perla de Ausen, Rolando Vitug,
Joselito Cunanan, Cheryl Cunanan, Yoli Vitug, Lilia Manyo, Jesus Maglalang, Pablo and Agnes Sunglao, Roxana Sunglao, Elena and Benjamin David, Corazon Dampil, Romy Baez, Mila Vitug, Elsie Aquino, Marites David, Tim Chay Chicharon, Alcamax Water Drinking Station, Juanito and Marina David, Basilio Abelon, Ricky and Beth Leonardo, Janet Leonardo, Telma Leonardo, Teresita and Winwin Evangelista, Maria and Alvin Hernandez, Hesim family, Resty and Cora Parico, Dodi and Malu Resplandor, Jose and Clara Coronel, Henry and Iris Rivera, Gerald and Joan Pamintuan, Louie and Joy Kayanan, Teresita Montemayor, Maria Lourdes David, Ramon and Margarita Pineda, Resty and Zenny Mendoza, Primo and Susan Kayanan, Francis and Crisanta David, Obet and Rosie Manabat, Piping and Beth Sia, Boy and Eming Daag, Pilar Ocampo, Cristina Lumanog, Renato Bacani, Jeffrey Nicdaw, Angelito Bacani, Nestor Vitug Jr., Timbang family, Cuenco and Rivera family, Vicente and Visitacion Serrano, Princess Serrano, Elena David, Eric Manlutak, Adoracion Bacani, Linda Tantenco, Remy Chris Rafliza, Norma Calaquin, Dr. Jordan Panganiban, Cherry Songko, Marcelino Sigua, Francisco Mendoza, Nestor and Aida Tan, Emmanuel and Diana Colorado, Roger Arceo, Liza Arceo, Buddy Gomez, Luciano Canlas, Valencia and Sigua family, Salve Hinco, Manuel Liangco, Juanito David, Judy Alfonso, Wilson Torres, Jesus and Lourdes Ocampo, Flora David, Marilu Vitug, Edward Diaz, Juliet Tiamzon, Chris David, Jerry Aguilar Jr., Jason Castro, Marirose Magcalas, Avelina Santiago, Purita Manugid Esguera, Jacqueline Mungkal, Consuelo Abarientos, Abigail Taginod, Garen and Elaine Razon, Magdalena Dairit, Emelita Arcilla, Romualdo David, Alexander and Ivy Di Malanta, Amelia Barcelon, Tini David, Tony and Tess Ilagan, J.R. Quizon, Leonila and Levi Ocampo, Paul Jan De Leon, Marian and Fernando Fuentes, Quirino Malyari, Gerald and Iris Sazon, Alan and Ann Manuel, Jeng Santiago, Romualdo Regala, Winnie Briso, Donald Agabao, Kayanan family, Roma Sanchez, Luz and Wilma Ilustrisimo, Ruel Manganti, Presi Reyes, Teresita Vitug, Eugenio Futalan, Junior Angeles, Priscilo Santos, Lela Lagamayo, Bal Bautista, Sherwin Enrica Nicdaw, Aprilin Antonio, Marisa Cabrera, Lizette Olalia, Chris Morales, Sicho Ocampo, Ricardo Mendoza, Ligaya and Michelle Polen Dairit, L'Oreal Nulud, Rosario Gaza, Dr. Ariel Maltu, Evangeline Santos, Teresita Bongcodin, Engineer Almario Juan,
Romeo Cano, Flordeliza Laksa, Mel Labitag, Lilibet Romero, Danilo, and Aracel Zita, Marlon Vitug, Teddy Calma, Yoli and Berong Leonardo, Angelo David, Emmanuel Vitug, Chris Lopez, Jordan David, Cors Santos, Rodolfo Laksa, Jessie Salcedo, Rose Oco, Vicky Sarmiento, Richard De Dios, Linlin Dairit, Barangayan SK Council of San Miguel, Chapel Pastoral, and Youth Ministry of San Miguel, Honorable Jose Manlutak, Honorable Regino Salonga, Honorable Melito Castaño, Honorable Danilo Zita, Honorable Maria Socorro Dampil, Honorable Crisante David, Honorable Alden Paul Roque, Honorable Luisito Ocampo, Honorable Christian Nulud, Janila Victor, Jocelyn Alvarez, Famela David, Barangay Tanod of San Miguel, Brother Roel Diwa, Sister Rosie Manabat, Brother Carmelino Manugid, Sister Visitacion Serrano, Sister Ancha de la Peña, Sister Fatima Judith Ocampo, Purok Chapel Coordinators of CPC San Miguel, Kayanakan at Tinlugod, Ayasahan Sumuyo, Arapan mo Ginu, Kalasag ng San Miguel, Banawa Family, Elena Savinola, Salvador Maglalang, Rudy Beleza, JP Garcia, Tess Garcia, Helen Mendoza, Erlinda Dueñas, Marisa Taruk, Irene David, Rosalina David, Ryan Santiago, Luz Serrano, Michael Ocampo, Lorna David, Hermie Toroy, Erica David, Jeng Baquero, Edna Serrano, Lourdes Mendoza, Zenny Manuel, Neng Aquino, Elaine Batun, Jack Ang, Barangay Captain Jose Manlutak, Francis and Bessie Manlutak, Alex and Hilda Guevara, Robert and Arlene Manlutak, Remedios Mendoza, Luciana Reynold, Jeff Mendoza, Patrick and Ruth Guevara, Danica, Angela, Katrina, and Casey Pineda, Briggs and Lourdes Mariano, Christian Jeray Evangelista, Jose and Yoli Yusi, Rosa Gintu, Angela Kevin, Lord Ken Diala, Javier and Emily Guevara, Roland and Marta Mendoza, Joel and Marla Gyao. Para ka rin kayaduan ng dari, Lay Ocampo, AC Soriano, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Reina Angelet Halili, Ralph Gabriel and Ralph Gian Sapnu, Romnico and Herlindo Halili, Magtuloy Family, Lito and Chona Manuyag, Nonoy Evangelista, Caitlin Loreda, Amada Cunanan, Joel Saavedra, Jeffrey Celso, John Benedict Between, Iris Joy Submit, Ira Joan Between, Ruth and Leo Crisman Lutak, Dante and Lani Serrano, Lani Aquino, Rosalyn May Between, JJ and Shermin Between, Mark, Jenny and Sky Between, Clangton and Adrian Mendoza, Minerva Bisda, Concepcion, Charmaine and Cariza Marie Bisda, Ronilo and Jenny Vista, Cecilia Cruz, Luz Sazon, Arcel and Shangri-La Gilas, Francelyn Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, Nora and Nandin Mendoza, John Alfred Kayanan, April Jan Marini Kayanan, Alfredo Kayanan Jr., George and Pat Torres, Rolando, Catherine Sebastian,
Ireland Claire France Aldrin, Nina Arian and Neil Joshua Sebastian, Joseph Mary Hazel and EJ Valentino, Joel Joe Emelu and Ethan De Giacomo, Mike Melody Gabriel and Makayla Young, Dewey Erin Remedios, Venus Derek Chris and Liza Pineda, James Owen David, Josefina Rica Fort, Ezekiel Manuyag, Junior and Jonah Cancio, Janus Richard Cancio, Lucia Serrano, Susan Samson, Corazon Reyes, Angelina Mariano, Jennifer Manibusan, Gestruz Mariano Cruzada, Sherilyn Balahadia, Brian Agustin, Mizzy Rose Grama, Isabella Sky Grama, Paul Wadwan, Boyet Roderick and Resen David, Marvin Miranda, Victor Salalila, Cheka Supanan, Baby Nips and Rowan Santiago. Para po king kapadlanan Dory, Rolly, and Billy Maglalang, Roderick Pangan, Rita Dueñas, Saring Dueñas, Betty Miranda, Ignacia Evangelista, Catalina David, Romeo Manabat, Edgy Tantenco, Remy Gasa, Cristita Regala, Teresita David, Roger Gasa, Carmencita Takbad, Estrelita Soriano, Domingo Sharon, Wenceslao Cañonero, Zenaida Magpayo, Juliet Mercado, Lita Manarang, Priscilla Aguilar, Luciano Aguiluz, Nancy Forigay, Herminio and Eric Manialak, Marcel Cuenco, Orit Ofstin, Leonelo Venceslay, Jordana Mezzetti, Keith Villa, Irvin John Musni, Joseph Gosum, Princess Serrano, Henedina Between, Apong Husta Gonlao, Clarita Nuki, Alfonso Nuki, Bart Lim, Beata Cañonero, Venedita Amante, Ines Torres, Jesus Tayag, Joel Tubig, Ines Gosum, Joy Espino, Cirilo Cuenco, Purificación Gosum, Zita David, Marta Sevilla, Lai Salas, Joel Guanlao, Tom Laksamana, Bonifacio Malig, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Jobert Gosun, Fe Bitanga, Gloria Felipe, Crisanto Ducot, Felix Dison, Gloria Dison, Francisco de Malanta Jr., Roberto Alonso, Magdalena Zeta Zate, Irene Bituin, Rose Roman, Danilo de Malanta, Vine Zeta Zate, Danilo Dison, Benen Victor Lagman, Linda and Pedro David, Florencio Lozano, Lota Salenga, Helen Romero, Francel Santiago, Ernesto Mendoza, Dominga Barbo, Melinda Sambili, Angelina Nicolas, Desmond Malik, Richie Rivera, Connie Esguera, Ising Romero, Annalisa Vitug, Marcela Gamboa, Vicente and Juanita Regala, Catalina David, Romeo Manabat, Marcelo Datu Jr., Irene Kiambao, Tina David, Ruth Manluco, Sitang Santiago, Titus Parbo, Randy Ray, Jen Ferrer, Lara Cortez, Edgar Garcia, Edna Alonzo, Romeo Cancio, Eufrasia Valencia, Romeo Datu, Leo and Cristobel Sitcharing, Esther Nakpil, Dr. Rene Susi, Jill Burdeus, Salvador Mina, Antonio Nulud, Sunny Ducot, Epifania Lianco, Melchor John Jaime, Reynaldo and Cristina David, Edgy Tantenco, Sarmiento and Hilario family, Aurora Teng, Reynaldo Regala, Ishan Ocampo, Amada Cunanan, Joel Saavedra, at para po ka rin kaladuado ni Reynaldo, Victorina, Jose, Maxima, Irene, Santiago, Consolacion, Rodolfo, Concepcion, Carolina, Maria, Policarpio, Moises, Maria, Camila Toledano, Miguel Alipio, Isaiah Miguel, Luis Nicole, Felicidad, Juan, Namhyun,
Antonio, Jesus Payumo, Dionisio, Lucila, Marciano, Melencio, Mark, Daniel, Purita, Noe, Rosario, Evaristo, Emerenciana, Faustino, Macaria, Briser, Primo, Mario, Raimundo, Maxima, Roxanne, Godofredo, Carlos, Purita, Juanito, Miguel, Pasencia, Annie and John King, Corazon, Jerry, Cora, Nuring, Humbilina, Pido, Ronnie, Jesse, Among Popong, Dominga, Pedro, Milagros, Ernesto, Catalina, Zoilo, Gregorio, Magdalena, Maylin, Catalina, Berta, Marivic, Ben, Rosalina, Renz, Pedro, Paula, Rico, Jeffrey, Feliciano, Romer, Ramon Ricafort Jr., Jose, Candelaria, Lorenzo, Angelo, Lorenzo Jose, Antonio, Ramon, Purificacion, Carmen, Jesus, Mercy, Juanita, Fulgencio, Abel Sr. and Jr., Rosita, Ernesto, Marlen, Romeo, Danilo, Epifania, Pacifico, Benita, Jerry, Alice, Teresita, Alfredo, Lucila, Ronel, Rowena, Emmanuel, Generosa Turla, Eduardo, Reynaldo, Renato Pangan, Belen Roberto, Flora, Constancia, Quintin, Belenciana, Froilan, Quintin Jr., Roberto Antonieta, Jesse, Reynaldo, Julio, Julia, Loretta, Rene, Angel, Amparo, Hamilcar, Medalia, Valentina, Patricio, Pedro, Cecilia, Paulino, Patricia, Among Jose Quiao, Dr. Bienvenido, Melanio, Felicidad, Antonio, Florentino, Abel Sr. and Jr., Rosita, Jacinto Jr., Teresa, Vicente, Felipe, Paul Christian, Philip Vincent, Paulina Feliciana, Macario, Alfredo, Adelaida, Macario, Flora, Arsenia, Magdalena, Angelina, Ernesto, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela Francesca, Precious Angel, Ruben, Jerome Julian, Maria, Jose Sr., Isabel, Simeon, Lauriana, Heidi, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Rolando, Angela, Rafi, Miguel, Maria, Juliana, Monsignor Damaso Hinco, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Jose, Apolonia, Francisco Sr., Gloria, Meliton, Diosdado Sr., Herman, Marcela, Demetrio, Escolastica, Michael, Villamor David Jr., Ricardo, Ramonato, Matrimiano and Maria Lulu, Carlos and Felix Lulu, Victoria and Josefina, Crisanto and Naurea, David and Lolita Kasupanan, Rosalie Banawa, Priscilla and Carmelino Roque, Apolonio and Leticia Feliciano, Domingo and Marina Calilong, Jovencio and Estelita Toroy, Zenaida Daag, June de la Peña, Abdul and Nati David, Francisco Rita Jocelyn Salonga, Mariana Teresita, Flor de Lisa, Apong Udik and Tatang Piping, Ponciano, Juanita and Nenita, Iliana and Angel, Alejandro, Anselma, Dionisio and Rosa, Marciano Sr. and Trinidad, Buenaventura, Maria, Maria Socorro and Eduardo, Marciano Jr., Wesley, Celedonio and Jimmy, Jose, Hedy and Lowell, Lamberto, Jesusa and Lotlot, Joseph and Ernesto, Zoilo, Maxima and Jeromino, Luciano, Epifania and Salvador, Pedro, Catalina and Ernesto, Oscar, Maxima and Catalina, Francisco, Susana, Rosita and Alfonso, Roberta, Pablo and Marina, Teresita, Paulina and Lourdes, Jose and Poleng, Jeric, Rosario, Alexandro, Jovi, Christopher, Mariano, Amor, Marina, Isabela, Isidoro, Lourdes, Ray, Ladislao, Marcela, Jesus III, Antonio, Teodorica, Neneth, Ligaya Arceo, Milagros, Juana, Dominga, Belen, Pistacio, Oliva, Sergio, Consolacion, Michael Tim, Jose, Benjamina, Bartolome, Ricardo, Mario, Soledad, Jess, Josefina, Caridad, Noel, Jeremias, Benjamin, Carmelino, Tomas,
Paulina, Alfredo Sr., Alfredo Jr., Josefa Reyes, Jose, Marcela, Ruel, Soledad, Salvador, Jeronimo, Delia, Visitacion, Evangeline, Benjamin, Juanita, Lucia, Eloy, Jesus, Macario, Leticia, Oscar, Jacob Matthew, Vicente, Eduardo Santos, Rodolfo Laksa, Marcelina Gamboa, Policarpio, Domingo, Carmina Flores, Pedro and Remedios Gadi, Romando Tungol, Karen and Leonardo, Salvador and Juliana Vitug, Zoraida Manlutak, Herminia Gayo, Lazaro Antonia Isidro Sr., Norma Aurora, Diosdado, Bonifacio, Leonardo, Melchor Diwa, Raul, Maria Cristina and Dayan, Ruperto and Feliza Cruz, Ruben and Violeta Lopez, Hil Lopez, Ramf Zamora, Rodolfo Jolan, Prudencio, Felipe, Estrella, Policarpio, at ding magdang kaladwa king purgatorio, lalong-lalo na retang ala ng makaga nakakarela.
King lagyo na ning iba, amponing anak, amponing Espiritu Santo, Amen. ing kapayapana ning Ginoo manatili kaya kayungan. At kaya ka ang timurin. Kaluguran kong kapatad, pag masusyan tayo po nganing Domingo, ing kafiestanan ning Sagrada Familia, ing banal na familia dari Jose, Maria, ampo ing ginutang Heso Kristo. Kaniti pong banal na misa, umpisan tayo mo naman, ingat lungaldong novena, andin pa magsadya king kafiestana po, ning kakatamong patulunan, Santiago Apostol. Anya kaniti pong banal na misa, alimo ing mimisip tamo na nung intention tamo na pwede tangan yadwan kang Santiago. Nung imisip tamo po na lang dapat ang pasalamatan kaya. Pasalamat tamo karing familia tamo, pasalamat tamo maski makanano miligtas tamo. Pasalamat tamo kang Santiago maski makanano akabyusan taya, iting milabas sa Pasko, ing milabas sa novenang Simbambengi, ating malapit ng mayaring Banwang 2020. Tahimik tala pong idawon denggang intention tamo, ating kapasalamatan tamo kaya. Ginong Jesus, meki familia ka kaya kami, anyang mibait kang anting tao, Ginoo pakalolo. Ginoo pakalulu. Heso Kristo, binindisyonan mula denggang familia, anya mikyabi ka kari Jose ampoy Maria, Kristo pakalolo. Kristo pakalulu. Ginong Jesus, adwan ming ingatan mula deng sarili ming familia, Ginoo pakalolo. Ginoo pakalulu. Ing Dios, amayupayang tuto, pakaluluwa na katamo, at kimpangapatawad na rin kasalanan tamo. Idala na katasana, king bie, alanganga. Amen. Abi-abi tayo pong ining purian, ing Ginong Dios. Oh
et in terra pax omnibus, gloria in excelsis Deo, et in terra pax Oriam tu solus sanctus, tu solus Dominus, tu solus Altissimus, Iesu Christe, ut Sancto Spiritu, in gloria Dei Patris, Amen, Amen, Amen. Gloria in excelsis Deo, et in terra pax omnibus, gloria in excelsis Deo, et in terra pax Manalangin tamo. O Diyos, ay pami, bustan mong inganak mong i Jesus, makirakiya naman kimbye ring sablaming familyang Kristiyana, at gawande ingkekang balayan, metong akapamisanan, anong no ke mabiyasang tanggap at sumaup king metong at metong, kapamilatan ng Kristong Ginomi. Amen. Pamamasang ibot, king libro ning Henesis. Dimdam ning migsalitang Abram ing Ginu, king kapamilatan ning metong apami patilip. Ngana, katatakot Abram, ako ing kekang kambilan at maragul ing ablas abiye ko keka. Dapot nga ng Abram, o Ginong Diyos, nanong ulaga ni ibyemo kanako. Nung sakaling mate kong alang anak, i Eliezer, ataw Damasco, apani balan ko, king pi bale-bale ko, yang pamanan ko. Emo ko pa pigkaluban anak, ating pamanan ko, metong niya karing alipan ko. Kanita nga na ning ginukeya. Aliwa i Eliezer, sarili meng anak, ing maging talapagmana mo. Tikine i Abram, luwal ning tolda at ngana. Talang ako at lumawe king banwo, at bilangan mula ring batuin. Nung arapat mo, makanyan lo karakal ding maging lahi mo. Migtiwala ya i Abram king Ginu, at uli na nito, meging katanggap-tanggap yo king Ginu. Ene keling wan ning Ginu isara, anti mo ing sinabi na keyo. Ti paran no itang penga ko na keyo, bista man matwane, milam na nyo, at beit ne, para kang Abraham ing metong anak alalaki. King takdang panawun at ilduning Diyos. Isaak ing pemalagyo ng Abraham keyo. Ing amano ning Ginu. Salamat, King Diyos.
Ene kayong kapasalamatan king Ginu. Maus kayo king Lagyuna. Sa blangkeyang depatan kareng tao, kekong sabyan. Magkanta kayo para king Ginu. Pagkantayan kapurian, ibali tayo ing makapagmulala ng depatan. Mapalad la, ding mamintuking ama dumuginu. Mapalad la, ding mamintuke kaginu. Tumula kayo ulining banal ng lagyo, bustan lang tumula, ring sablang sasamba king Ginu. Pamintuan niying Ginu ating si kanana, ing pamagdulab king Ginu, eyo sana kakalingwan. Mapalad la, ding mamintuking ama dumuginu. Mapalad la, ding mamintuke kaginu. Eyula sana kakalingwan, ding milagrong gewa ning Ginu, at ding pisyag ng kayatulan, olay ning Abraham, at alasuyo na, o anak ng Jacob, a pinili ning Ginu. Mapalad la, ding mamintuking ama dumuginu. Mapalad la, ding mamintuke kaginu. Ene kakalingwan ditman, ing keyang kasunduan, ing pangako na karing libu-libong lahi, ing kasunduan agewa na kang Abraham, ing pangako na kang Isaac. Tamongan po. Mapalad la, ding mamintuking ama dumuginu. Mapalad la, ding mamintuke kaginu. Mapalad la, ding mamintuking ama dumuginu. Mapalad la, ding mamintuke kaginu. Pamamasang ibat, king sulat, karing Hebreo. Uli na ning kasalpantayanan ng Abraham, pemintuan na itang awus ning Diyos keyo. Mintaya king balen, apengako ng ibye ning Diyos keyo. Likwan ne ing sarili ng balen, bistaman enabalo itang pupuntalan no. Ing kasalpantayanan, yan naman may kapalyaring igpa kang Abram, bistaman matuwaning tutu, ating mismong sarang asawa no, ene malyaring mikaanak. Penaligan ng Abraham, king tuparan ng Diyos, ing keyang pangako. Uli na niti, king metong mong tao, bistaman iti alus matay niya mo. Karin lalunto, ring dakal apalipi,
akasing dakal daring batuin, king banwa, at ena mabilang-bilang, antimo ing binutil balas king pasigan. Ing kasalpantayanan ng Abraham, ya naman ing makayagyag kayo, baneng idawon, bilang ayin adurolokan, iisaak akeyang anak, kanitang sibukan nening Diyos i Abraham. I Abraham, ya itang pengakwanan na ning Diyos. Makanyan man, makasadyaya pamuring idawon ne, ing bugto ng anak bilang sakripisyo. Ing Diyos, ya ing sinabi kayo, king kapamilatan ng Isaak, tanggapan mo la ring maging palipi mo. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Kanitang minuna, migsalitayo ing Diyos, karing katamong pipumpunan, king kapamilatan daring propeta. Dapot kareting taulingaldo, migsalitayo kay katamu, king kapamilatano, ning keyang anak. Ing Ginoo manatiliya kay kayungan, At keka antimurin, pamamasa king mayap a balita, agpang kang San Lucas. ligaya keka, o Ginoo. Miras ingaldo, banto paranda ri Jose at Maria, ing iyutos ning batas ng Moises, at gampanan ing seremonya ning pamaglinis. Inya delari ing anak karin Jerusalem, ban idawunde king Dios. Itiya ing makasulat king kautusanan ning Ginoo, ing balang panganeng lalaki, kailangan niyang mitalaga king Ginoo. At mintala naman karin ban midawon sakripisyo, antimo ing yuyutos ning kautusanan ning Ginoo, kaparis a batu-batu o kaya aduang pitson. Anyang ato parandana ri Jose at Maria ing sablang aduana ning batas ning Ginoo, migbalikla Nazareth, Galilea, ing balendang Tibuan, at ing anak Meragulya at meging masikan, me biyasaya at ing bendisyon ning Dios at yu kaya. Kaluguran kong kapatad, ing mayap a balita ning kakatamo kaligtasan. Kapurian keka, o Kristo. Mayap bengi po kaya kayungan,
Kumusta ko po? Mayap mo naman po. At kumusta rin po karing tutuki king kakatamo live streaming, karing karelang pibale-bala, lalong-lalo na po ring kabalenta mo karing aliwang bansa. Sana po tiyutangan king mayap akapanamdaman. Kaniti pong fiesta na ning Sagrada Familia at kaniting umpisa na ning kakatamong novena para kang Santiago ing patulunan tamo. Makuyad mo po ing piguraman tamo keng makuyad ay Ebanghelyo. Ita mo pong umpisa na ning Ebanghelyo yang lawenta mo. Makanini pong inumpisan San Lucas ing kwento, miras ing aldo. Ita mo po ing lonta mo. Miras ing aldo. Kay ba't na po ning makabang biyahe? Kay ba't na ning mapagal apamaglakbe? Potang miras ka keng pupuntalan mo? Kanita ka pa pwedeng magpainawa, lukluk at mangan, uling miras na ing aldo. Siguro makanyan po yung panamdaman dari Maria po'y Jose. Bala mo mi pasnola, mi painawala mo rin, miras mo rin ingaldo. Kay ba't na ning makatakot at tangu ning birhen, king anghel, kay ba't nang ditak na niya ebelaus ng pekasalan Jose, kay ba't na ning makaba ng pamaglakbe para bisitane i Elizabeth, kay ba't nang durut-durut Bethlehem, manintun pipanganakana para king Ginong Jesus, miras mo rin ing aldo. Siguro edam manasahan ngeni, may bait na yung anak, at dapat na yung italaga, idaon king Ginoo. Miras mo rin ingaldo. Itang mo man po, dakal ta panayin makanyan, dakal ta parasan makanyan, dakal ta istasyon makanyan, dakal panayin na miras mo rin ingaldo, potang mag-graduate ko, potang miras laking katahimikan deng anak, potang mag-retire ko. Miras mo rin ing aldo. Ngani, kapilan tayo sabing miras na ingaldo. Kapilan tayo pwedeng magpainawa at maging matula, uling miras na ingaldo panayan tamo. Ado mo pong bagay. Mumunandili ini. Miras ingaldo nung biyasa tang magsadya at manikobrang ditak kabang panayan yang miras ingaldo o ing pinandit ay ta. Miras ingaldo nung biyasa tang manaya, nung biyasa tang magsadya. Miras ingaldo nung nakatakalupang wantamad kad tana makatunga nga panayin tayong bayabas manabu kaya nga subukta mo ali. Nung ditak-ditak magobrata mo, nung magpursigita mo, nung panayan tayo, ingaldong datang kaya katamo. Halimbawa po, may labas siyang Pasko, uling migsadyata mo, pilan benging magsimbang benging. Mira siya ingaldo ning kaya kang graduation, nung ditak-ditak magobra ka, manigaral ka, magtiyaga ka. Eko miras kang masanting pamiyabe, ikong miyasawa, nung iya ka mabibiyeng, bala mo wala kang asawa, bala mo wala kang kiber, pero nung panigobran me, magsakripisyo ka, magtiyaga kang salese, ing kayong pamiyabe, miras mo rin ingaldo, ing magikong masaya, king pamiyabe yung anting talasawa. Miras, ingaldo, nung matyagatang manigobra, nung matyagatang panayan, ingaldong parasan tamo. Kadwa po, sabi tamong miras ingaldo nung sidsad taya ing obra tamo. Nung sidsad taya ing panigobran tamo. Halimbawa po niyang kalabas na ning simbambenge at nakukarkalikit mig-post. Kompleto miya ing simbambenge. Accomplish nga ra, abuo miya for the first time ing simbambenge. Misadsad kami keng simbambenge. Misadsad tamo. Pero, ita ba ing hustong sasabihan? Pota mas husto ing eta misadsad, nune ating
minyadsad kaya katamo. Ing simbambeng ilimbawa po, nung tukyan kayong sarili ko, ketang kawalungaldo, naku bisan talakad. Ketang kawalungaldo, may bug na akong mitomba, ala na akong sikanan, alam ko na mo magkera na ako mo. Nung ako mo, kesadsad. Pero ing Diyos, yang minyadsad kaya katamo. Minsan po tingko kakwentuhan mi asawa, mig-celebrate lang 25th wedding anniversary. Anyang minuna mi pamiro kami mo king kwentuhan o nang bandang tawli, meging tutu ing biro-biro. Nga na ning babae, amo nga na, miras keng 25, ali uling sidsad na ke ning asawa ko. Yaku ing minyadsad kaya. Kasi manibatan niyang mi kasal kami nga na, pelalong medyas na, kanako napapasulod. Pelalong danum ng pandilo, akong may papali. Kay ba't piblasana, akong kukwa, akong gigisingan na. Pelalong batong pangalso keng sakena, yakong dapat kuma at mikana, keng gulong na ning saken mi. Mi sadsad, sidsad ke ing asawa ko. Di kayo mag-graduate, sabi niyo, potang mag-graduate kayo, may sadsad ko rin. Pero potak kulang ito. Pota, mag-graduate kayo, uling sidsad ako, retang papakopya ke kayo, keng test. Sidsad ako, ring mestra yung matyagang mituturo ke kayo. Tama ka niyan. Nung i-Maria mo siguro, may sadsad. Pero sidsad neng Jose, hanggang mabuktot ne. Elizabeth, sidsad neng Zacarias. Jose, sidsad ne ning anghel anyang pepakit ya king paninap. Alita mi sadsad, pero ating minyadsad kaya katamo. Anya miras tamo king aldong panayan tamo. Amen? Amen. Anyang bayo-bayo ko pong pari, mahilig na ko pong mag-bike. Bayo ko mi kasaken, atin kong bisikleta. Magmisa ko Florida Blanca, mag-bike ko mo, manibat San Fernando. Magmisa ko Kenis Sasmuan, tingko kaluguran Sasmuan, mag-bike ko mo. Oneng anyang mi ka-diabetes ko, kay ba't mi ka-stroke ko, linele ko na pa ing bike ko. Diskubri ko pong pasibayo ing pa mag-bike, anyang miras ko ketibetes. Agkat ako rin wow, balang Lunes, mag-bike kami, no, kay mga paras. Ay, ngeni po, pichani-chani ko namo, manibat Betis, hangga Angeles, isinamo. Diskubri kong pasibayo. Minsan po, minta kami king manibawag porak. O nengay ko balo, no, nakependurot wow, ating gasgasadalan, ating esementadong dalan, may parayo kami, pero may sadsad kaya po, miras kaya manibawag. Megalmusal kaya ka rin, kay ba't muli kami. Dinalan kaya po kay ni Megadike. Anyang kapitnanan ning Megadike, kalampas na ning Del Rosario, kabang mag-bike kong pauli, abela, may tauli na ako po, mumuna lang. Bigla lang, may nga siyas laring butit ko. Tinok ng kumbigla, at ako mikuldas keng bike. Inggewa da po, binwat da na ako mo, rening abe ko, seke da kontrak, at etad da kong makatrak ketibetis. Kakuldas ko keng trak, eko pa rin ayat siyat deng bitis ko, mga siyasla pa rin kailangan dong masayan. Bala ko, agyo ko. Atin po may kasabi ka na ako, nga na, amo nga na, istong makanyan, katutok ng papaldak, lalo kang mga siyas abutit. Higawan mo, bagya-bagya. Bagalan mo, ing kaya kang pamagpaldak. At king makanya na paralan, miras ka, king pupuntalan mo. Atin pong may kasabi ka na ako, ing biye ka no, may ngari ang mag-bike. King biye, antita mo mong mag-bike. At kalupanan ng pa mag-bike, istong tinok ng kang papaldak, miragsaka.
Makanyan mo naman kimbye. Eta tutok ng papaldak hanggang magkasakit, bagalan nung kailangan, batang miras murin king pupun talan tamo. Amen? Amen. Ini po yung pamuklat naning novena kang Santiago. At intamo pong aduang imahen kang Santiago. Mumunang imahen, itangaw santamong matamoro, itang makakabayo ya, lalabanano, rening dening emaniwala, keng Kristo, rening moro, iting munang imahen. At yung atatandaan ng tamo, anya miglahar, daramdaman tayong mga bayo, Santiago. Pero metong yamo pong imahen ng Santiago ito. Ing talagang patulunan tamo, Santiago, ay makakabayo. Magdalayang tukod, uling metong yang peregrino. Maglakad yang alang tuknang. Uling iti ing utos at panabili na ninggilo karing kayang alagad. Munta kayo king mabilugayato. Humayo kayo. Libutan niya yung mabilugayato. Binyagan nyo na rin gang tao. Minunayo pong diling tinupad Santiago karing apostol. Miglakbeya, mintaya Espanya, at karas na ka rin, bininyaganala ring dakal ay emaniwala kang Kristo. Eya tinok ng maglakad hanggang niyang metabtabia batal at meteya. At hanggang meteya, patuloy pa rin maglakad. Mintaya kaya katamo kaya Tibetis, maglakad ya, karing sasakupan at bibindisyonan na katamo. Iting bienang Santiago, alang hanggang pamaglakad, batangan miras, masalese, king pupuntalan tamo. Manasabi tamo at miras ing aldo. Amen. Kaniting kafiesta ning Sagrada Familia ning Nazareth, manarangin tamo king Diyos ay patang ating metong a pamilya ring anak ning Diyos, nga tamong sumabi, pakiramdaman me ing kekang balayan o Gino. Ulitan tayo po. Pakiramdaman me ing kekang balayan o Gino. Para king pamilya ng Diyos, king Santa Iglesia, ban manatili ng pagluwalo ing kagalangan kimbye, ing kabanalan ning kasal at ing awas king katapatan at lugod, manalangin ta king Ginoo. Pakiramdaman me ing kekang balayan o Gino. Para karing ima, akalupa ng Maria, ating puso mitmulugod at espiritu ning kasuyuan, para karing ima alang kupas lilingap karing karelang anak, at mituturo karelang kayapan, alub at tetagan, manalangin taking Ginoo. Pakiramdaman me ing kekang balayan o Gino. Para karing tatakalupa ng Jose, masipag magsakripisyo at susuyo king Diyos, para karing pengaring misa sadya, karing karelang anak, bang maging malaya at responsabli, manalangin taking Ginoo. Pakiramdaman me ing kekang balayan o Gino. Para karing miyasawang mabibiyebye antimong mikikilala, ban atoklasan deing metong at metong, king kapibabatan kapatawarad, akapanaligan, manalangin taking Ginoo. Pakiramdaman me ing kekang balayan o Gino. Yabetala po karing panalangin tamo, ding kapatid tamong mag-wedding anniversary, Miguel, ampoy Pasensya David, Gerald, ampoy Jeremy Angeles. At para po karing kapatid tamong mag-birthday,
Marie Garcia, James Akihiro Lacondola, Kyle Federigan, Jonah Marie Mendoza, James Michael Reyes, para po king Kapaldananda, Ricard Gozum, Luz Soto, Ampoy Pau Dizon, ating karelang familia, Marilyn Sabado, Ampoy Sian, at para king kapayapa ng Mang Lourdes Guanlao, at para po karing sarili tamong intention, tahimik talangening idawon king Dios. Makanyan mo naman po para king Barangay San Miguel na ila pong host, barangay tamo kaniting misa, deng Martha's Group, El Shaddai, Hesed, BNP, ang poring Crusaders of the Holy Face, para karelangan ating karelang intention, tahimik talang idawon king Dios. O Diyos sa ginumi, i Jesus meragulya king metong ang makatawong pamilya, iturura katasana, ri Jose at Maria, at pabustan deng dagul i Jesus kaya katamo, uli ay kaya katamong Ginoo, manggaman king alanganga. Amen. Manalangin kay kapatid, baning kay katamong daon, matanggap larapanan ng Diyos, ibang mayupayang tuto. Tanggapanis sa ning ginuit ing dawon karinggamat mo, king kapurit kaligaya ning kayang lagiw, king kataming kasaplalat ning mabilog ng Santa Iglesia. O ginutanggapan may iting sakripisyo at king kapamilatan ding panalangin ng Maria,
ing birhen induning Dios at ing kanyang asawang i Jose, pisan metong mo sana ring kaya kaming familia, king kapayapan at lugod, kang Kristo Jesus sa ginumi, Amen. ing ginumanatili kaya kayungan. At kaya ka, Isipan niya't luguran ng Diyos. isipan mi at kaluguran. Pasalamat aking Diyos sa ginuta mo. Iti karapat dapat at matulog. Tunay pinkarpat dapat at matuli ding pasalamatan da kang parati o iba kapamilatan ng Kristong ginumi. Kingaldo iti kitmuan mong tula ring puso mi, ngining aki kilalami kang Kristo ing pangapahayag ning lugod mo. Alang matang menakit king kayang ligaya bilang Diyos mi. Dapat ngini mayayakit ya anting metong kaya kami. Ulinita, kambeda rin sa blang koro ng Angeles, daralit ming kaya kaligaya at ngamingan kakanta. O Diyos ay bami, tutukang banal at buriming paramdam keka, ing kaya kaming kapasalamatan. Daraon mila keka dating tinape ampong alak, at adwan ming itubod me ing Espiritu Santo, bandeti, malyari lang katawan at daya, ning ginuming Jesu Kristo. Ban kanita, adaon mi keka, ing pigkalog mo kaya kami. Ketang benging bayo yamate, kabang kasulunala rin kayong kakaluguran, king karelan tauling hapunan, kinuwaning tinape, pepasalamat ya kaya ka, pirasune, at binyene ka rin kayong disipulos nga na, tanggapan niya iti ikongan at kananye, iti yung kanakong katawan, amidawon para kaya kayo. Makanyan mo naman kay ba't naningapunan, kinuwaning kalis, pasibayang pepasalamat kaya ka, binyaning kalis ka rin kayang disipulos nga na, tanggapan niya iti, ikongan at minum ko kaniti, iting kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayo talang hanggang tipan, amibubo para kaya kayot para ka rin sablang tao, banketa, mi patawaran la ring kasalanan. Dapta niya iti, anting kapigaganakan, kanako. Gaganakan tayo ngayon Ginoo, anya matulat ang ipasyag, ing misteryo ng kasalpantayanan.
Iba, uling kaluguran mo kami, agatan mo keng lumapit king kang dulang. Katmuan mo kami king tula ng Espiritu Santo, kabang tatanggapan miya ing katawan at daya ning kang anak. Ginuala kang kakalinuan ng karing anak mo, aduan ming ingatan mula, den kaluguran mi, lalong-lalo na Francisco, kaya kaming Papa, Florentino, kaya kaming Obispo, at panalaing mila, din kaya kaming makatwa, at din kaya kaming miyang ubiye. Ganakan mo la ding daralan kasakitan at lungkot. Ganakan mo ding Kristyano no karin lapaman, ading sablang tao king mabilugayato, lalong-lalo na ding masakit at ding pakakalolo. Maglapo kaming kapag mulalan, pot ang akakit ming gagawin mo para kaya kami, kapamilatan ng Heso Kristong anak mo. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kaya, ibang mayupayang tuto, kagum ning Espiritu Santo, pupuri ang dakat parangalan, manggaman, kingalangang ngani ponting metong a familia, abe-abe tamo mi pa panalangin king Dios, karing amano tiro na kakatamo ning Ginoo. Hitangan po, ibami at yupan misamba niya ang lagyo mo, datang ke kami, ing kayaryan mo, ipamintuan ing loob mo, ketiking yato, king banwa, ipamintuan niya ing loob mo. Ing kakanan mi King Aldo ibiemu ke kami King Aldo ngeni ati patawad mo ke kami ding salami ke ka anting pamamatawad mi karing mi kasala ke kami emu ke ipa isawul king tuksu nune ikabus king marong. Ikabus mo kami o Ginoo king sablang marok, malugod mo ang pagkalubing kapayapan king panahon mi, ban king kasopaning kaya kang pakalulo, parati kaming mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang maninay kami kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Heso Kristong kaya kaming talapangabos. Huling kaya kayong kayarian nating kayupayan, nating ligaya, manggaman king alanganga. O Ginuming Heso Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kakong kapayapan babya ko kaya kayo. Emo sa babaliktan din kaya kaming kasalanan. Noon eluwan mo yung kasalpandayanan ng kaya kang iglesia at pamayapan mo yung pambilugan nagpangking kaburian mo ikang mabibiye at magari manggaman king alangang Amen. ing kapayapanan ng Ginoo manatili sa nakapilan man kaya kayongan. At kaya ka antimurin. Malugod tayo pong ibigin ng kapayapan ng Kristo king metong at metong. Kapayapan po kaya kayongan. Peace be with you. Kapayapan po. Peace be with you.
Ini po yung ginutang Heso Kristo, ing kordero ning Dios, amilan ako king kasalanan na ningyatu. Mapalad tamo itamong mayayawos, tanggap king Ginoo. Ginoo, ako matampang tanggap kaya ka, dapat yagas miyay nga mano mo, kumayap na ako. Mapilan mo pong kapabaluan, bukas po 5:30 ninggat panapon, ing kaduang misang novena tamo para kang Santiago, ing magmisa po iya pong Tony Dumawal. Kay bat keng Martis, 5:30 mo rin ninggat panapon, ing magmisa po ing kagalang-galang obisbo tamong Pasiano Aniceto.
Ya pong migkosang lub, migpresintang magmisa para kaya katamo po. Anya sana tumagon tamo po, kareting novenang misa. Keng kafiesta na mismong Santiago, kanya pong December 30, deng misa tamo po alas 6, alas 8, ampong alas 10 ning abak, ating binyag alas 11, kay bat denggat panapon, atin pa pong misang alas 4 ninggat panapon, ampong 5:30 ninggat panapon ing tauling misa. Ala pong procession, alang palabas, alang pialben, nung simpliya mo po ing fiesta tamo ngeni, ing meto mo pong special, wapin ing fiesta committee, migsadyayo pong lamak para kaya katamuan kaya Tibetis. Ali mo ring simba para karenggam bale-bale kaya Tibetis. Tanggap la pong lamak abiyas, itang dinaw niyong abiyas sa niyang milabas sa simbambengi, ya pong iripakta mo bukas. Mamaus ko pong dembisang mag-volunteer, sumaup, ban kanita iripaktala rin magit 500 akaban ay abiyas, patalang pipit-na kaya katamuan po kaya Tibetis. So dakal po salamat at may poras karing Fiesta Committee kening malagong proyekto da. Pasalamat tamo rin po kari Dr. Noble, Mayor Dante, Dr. Tala, Mr. Joe Mendoza at ding mialiwang meme face mask, face shield, ampong alcohol kaya katamuan po. At salamat po kari mig-sponsor ngening aldong iti, deng Barangay San Miguel, deng Martas Group, El Shaddai, Hesed, BNP, Crusaders of the Holy Face. Dakal po salamat kaya kaingan, palakpakan tala po. Reng ni down kaniting misa. Bukas po rin mag-sponsor yung Barangay Santa Ines, kaya beda rin CWL, Apostolado ng Panalangin, ampo ring Thursday Group. So pasibayo po pag naka, nen pong sisimba tamo, sana tukyan tamo na eta na kailangan sasabianan, isulod la ring face shield tamo, face mask, nung pwede po magdala ko sarili yung alcohol, panos gamat, ampong safe distancing king metong at metong. At yuya pa po yung COVID, etamo po pa-relax. Nandin mong abak, atin pong may COVID kening arap tamo, kempisamban, ita magtindang lelot, kinwaran tinda ne po, malapit ya kening kaya katamo. Eta po balo, ang kanano kanini, nung atining yawa o nano, pero sana po parati face mask, face shield at parati ang ingatan ang sarili po. So dito mo po ampong atin lang pakis sabi ring pulis kaya katamo buride pong i-quarantine ining araptang pisamban uli na ning milyari o ning atin pong pick up yung plate number na CMZ 898 nung pwede po kanong pakilakode keniyang arapisamban makaparada. Atin niya po ang gapota nung ali ito de reng pulis at ilakode. Nung kakilali po, pakisabi na karela, maka-quarantine tamo ngeni, kening lelepisamban, uli na nitang may COVID nandin po. So dito mo po at salamat po, may papanalangin tamo po na sana ala nang may kaka-COVID kaya katamo, batayang tuloy-tuloy pagmasusyan, iting fiesta ng Santiago, ang po yung bayong Banua. Dito mo po, dakal pong salamat kaya kayon. Talakad po para kintauling panalangin. Panalangin tamo, o Diyos sa ipami, anyadwan ming pisan metong mula, ring kekeng familia, king lugod at kababan ning ginuming Heso Kristo. Iti adwan mi, kilagyo na ring Jesus sa ginumi. Amen. Bapong Maria, mit mo kaking grasya yung ginong Diyos sa tsukeka. Nuwan ka rin sa blambabay, tuwan niya pa naman yung boning at siyan mo'y Jesus. Santa Maria, ing duning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngeni at king oras, ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, Ipanalangin mo kami. Virgen de los Remedios, Ipanalangin mo kami. Santo Cristo del Perdon. Pakaluluwan mo kami. Ini po ing simplita mong assignment, kauli yu bale, potang mangan kayo, kaya biro ring familiayo, or bukas, bitipon kayo ring familiayo. Malugod yung sabihan karela, pasalamat kayo karela, uling sasadsad da kayo. Okay? Tamo po, salamat po. Ating ginumanatili kaya kayongan, At kaya kaan temori. bendisyonan na kayo at antabayanan ng ginong Diyos at yung kaya kong familia. Ingib pa, poning anak, poning Espiritu Santo. Amen. Ing misa tamo may daune, umaya kayo king kapayapan at tula ng Ginoo. Salamat King Diyos. May pabengi po kaya kayongan, salamat po king kaya kong pamanagon, asahan da ko po bukas pa si Bayo,
mimingat ko po patang muli kayo. Good evening po. Liwas-liwas ta pa pong lulwal. E kung wag na naglan, liwas-liwas lulwal, batang isiksikan. Sige po. King lagyuning igpa, amponing anak, amponing banal na Espiritu. Amen. Ginong Diyos ang mayupayang tutu, pasalamatan dako po. King maski ako makasalanan ko, linusan mo ko, e uling king kanakong laga, nun e uling ning ganakaning kekang pakalulu. Pekabsyan mo ko po, king kakamal-kamalan na katawan at daya, ning kekang anak. Ipanalangin ko, king itisanang banal na Eucharistia, e nako sana daralaking pamanatul at parusa, nuneking kapatawaran at kaligtasan. Maging niya po sanang aligan ko iti, king kasalpantayanan at mayap padapat. Linisan na ako sapo karing kasalanan kong depat, at lukuban na ako king mipnong kapakumbaban at kapamintuan, at gawang mayap karing kapara kong tao. Proteksyonan na ako sa puniti karing sablang marok, mayayakit at mayayakit. Ilapit na ako pa sa keka, o Ginu, at tayran na ako king biye alanganga, kayabe mo. Tayran mo ko po akong makasalanan, king dulang nung nuka rin ka, ating kekang anak at Espiritu Santo, king tutu at maslaga sulu, alangangang tula, at kagalakang alanganga, kambeding kekang banal, ipagkala mo iti, king lagyo ng Kristong ginumi. Amen.